Sawubona mdala mntazi ngesibonisa. Sawubona mningi mama. Sawubona twala ekimile.
Shandario Korobosha. Go Karia Taribobo Shandaria Kari Korobo. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Mandinibulise ngokukhawuleza imizuzu yami mihlanu ndime apha ndisuke ngoba sewugqibile umsebenzi. Igama lam ndingumama uKaji, ndingumama walapha kuNdela, umzi wam ulapha kuNdela eNgqamakho. Ndingumama othanda uThixo kakhulu, owenzelweyo nguThixo futhi osenzelwayo nguThixo. Mandibulise umama wethu phakathi kwethu, umama uHlobo, ngelihle igama lomfeli lomvukeli wabo nguYesu. Ndibulise omama abakhulu namhlanje abakhona phakathi kwethu. Ndibulise omakoti abancinci abalingana nam. Ndibulise umfana osidlayela kamnandi uHadi. Ndibulisa lonke bangcwele ngegama elihle, igama lomfeli wabo uYesu Kristu. Amen. Ndiza kusuka msinya le ndawo ngoba umama umgqibile ukuba umfazi kufanele ayithobele kanjani indoda yakhe. Haleluya. Phansi kwale theme maMdlomo ethi nina abafazi walulameleni awenu amadoda ngokukululamela inkosi. Ithi lonto awukwazi uqala ngolulamela inkosi, kodwa kukhona inkosi uhleli nayo ongakwaziyo ukuyilulamela. Haleluya. Kukhona into endiye ndayifunda kulena itheme. Ndithi xa ndifunda ngomfazi ndifumanisa uba umfazi kahle kahle bangcwele ayisowish singaphuma sizazi uba singobani. Xa kuthiwa mfazi kuthethwa ngantoni? Apha xa kuthethwa ngomfazi, the way uThixo
uThixo ambona ngishangayo umfazi umfanekisa nobukumkani bamazulu. Xa ethetha ngomfazi uNkulunkulu uthetha ngebandla lakhe elingcwele. Oh Jesus. That is, zazi kulomzi mandate kaThixo. Zazi ukuba ungubani kweli khaya uziswe kulo Thixo. Umhlambi asizazi ngoba sicinga sithandiwe ngabayeni bethu ukuze sibe sikule mitshato sikuyo. Hallelujah. uThixo xa isenza umfazi akakhanga adibanise daka namathe. Umenze wayunique. Ndifuna namhlanje uphume uzazi. Okokuba ngaba awuyenzi inkonzo kaThixo akubekele yona kulo mzi, funeka ulungise. Kaloku wena awuzelanga isiku uzela imali. Kahle kahle wena uyibala elingcwele. The moment ungayenzi into kaThixo akubekele yona uyobiba. Hallelujah. Yes. Jonga phambi kancwadi ka-Esther uVashiti wayengukumkanikazi. Hallelujah. Wayenegazi lobukhosi kodwa wohlula ukuthobela indoda yakhe. Hallelujah. Ukumkani uthi emveni koba ebonise ngobutyebi nazo zonke izinto zalapha kuwo onke namazwe kuthiwa ayi-127 ii-provinces ezazipha. Uthumela amadoda amakhulu uthi ngicela nindibizele umfazi wami anxibe iingubo zakhe zobukumkanikazi ndizobonisa naye. Ithi ke le ncwadi ukumkani wayeyeliwayo, meaning that waseyishushile. Wathi uVashiti ngoba uyayazi indoda yakhe wayithatha for granted. Ndiyacinga inoba wathi xa iphendula hayi khawundiyeka ndibeka kwelonxila ndiyamazi ngoku seyinxile kakhulu. Walibala uba kuthiwa thobela ezintweni zonke. Awuyithobeli bazalwane kuba isenza kakuhle. Awuyithobeli kuba ikuphethe kakuhle. Uyithobela ngoba yinkosi yakho. Ukuthi ukwazi ugobhoza ufike kuThixo udlule edobheni. Hallelujah. Akuncedi ukufutha emabandleni wethu azima ukathi uba hayi xa imile kunyakaza yonke into kanti utata ukathi andimthobeli. Nkosi yami. Kaloku mna ndilibandla Jesus. ezindweni. Benziba mamodlobo xa kusithiwa uKristu uzozolanda ibandla elingenabubini. Ndicinga uthetha mna ngalamabandla asezulwini kanti ulindeli laphakathi ibandla elingcwele. Jesus. Kahle kahle ndim lo udileyisa iprocess uba inkosi ingabuyi izolanda ibandla ngokuthi xa ijonga phakathi athi yeyi eli bandla ndilibeke pha linemibimbi. Ngoba ndileli bandla
likaKristu. Haleluya. Jonga uthi uThixo uthukumkani bamazulu ubufanisa nentombi ezilishumi ezizivegins. Intombi zibele imali elingcwele kaThixo ezazinezibani ezaziziphethe zizithethe, that is the Holy Spirit. Awukwazi uhlala umfazi kwakho umoya ingcwele engekho kuwe, ngoba ezi zinto zithethwa apha sozikwazi ukuzenza ngawakho amandla. Umtshato yintsindiso. If ukhona namhlanje awazani nenkosi, ndikucebisa uba ungaphumi ungayamkelanga, ngoba umnikazi womtshato iwumnye inkosi kuphela. Akhathazeki noba ubungene kanjani, kodwa umnikazi womtshato mnye. Nguye okwaziyo ukusihlalisa. Asikwazi thina uzihlalele. Jonga uthi uTatokazi noMdlomo ngokusiza apha ekuseni sivuke sobabini, uza apha endlini wakho emngcwabeni. Uyandibuza ke njengoba silungisa, nizawuyeka miye nam ke xa ibuza akabi specific uba uthetha ukuthina kanani, nizoyeka caba ndiphendule ngothikwa. Ndithi hayi bo, benditshilo nje tata uba izolo asuzuyadana, sizoyodibana nomama uDodo eVincent. Uthi ke ngokuyena kule ndawo ke uya kuyo akafuneki umntu onomoya ophezulu. Kule ndawo uya kuyo akafuneki umntu onomoya ophezulu. Ngoku ndiyayihleka ndithi hayi ndintomoya ophezulu, uthi undibhoxela ngomsindo wantshona. Caba andizivanga uba ndiphendule ndiphantsi kwempembelelo, uba udale nto ndiyicacisa kwayizolo. Umyeni wam ke akho nto ayinoniphe njengale ndize kuyo. Nkosi yami. Ngoba uyayazi. Kwam ebazalwane ndiye ndithi kwakho uyazenzela i-bitterness emtshatweni wakho, uyazenzela i-happiness emtshatweni wakho. Njalo. Uyazijuzela uba ufuna wakho umtshato ube njani. Umtshato uxhomekeke kuthi kuthiwe sizi-suitable helpers, singabancedi. And thina sine-influence ebayeni bethu. Jonga uthi omnye umfundisi kudala ndingekatshata, uthi ndinale couple every day nomama uyezulalela ubethile ngutata. Utata uyasela. Uthi ndathi jonga mntanam, ndicela uze uthenge i-2 yamanzi uze nayo apha. Uthi ndiyayithatha ndiyithandazele. Ndathi uyabona zathi xa ifika uzohabula namanzi. Ungakulingi waginye engekalali yini wakho. Nyana wenza uba kwiveki elandelayo ethi ayifundisi isebenzile. Ndithe uba ndihabule kulamanzi, uthethe yedwa wade wasima ngobuthongo walala. Ibethi ingxaki apha ebethwa nje nguye ngoba uyaphendula, uyathetha. Uthe uba abumathe amanzi angaphinde aphendule wayeyibetha. Le nto ndithi i-happiness uzenzela ngokwakho emzini wakho. Wena utshuza ubabethwa everyday apha kwakho, because xa unokujonga le nto ibethelwayo uba ubuve wazifanele umlomo wakho ubuzawubethwa, bungasoze ubethwe. Make sifunde ukuthobela abayeni bethu. Ndidla ngokuthi khawufune uunderstanda lo mntu utshate naye, uhlobo lunye lomntu. Sufuna ukumfanisa nomyeni wase-next door, sufuna umenza
ukusebenzisa izinto ezenziwa ngumyeni wase-next door. Yazi eyakho indoda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uthi masibahloniphe. Uthi mama akhono imchazo yenu njengohlonitshwa. Jonga uvashini after ke ngokwengezanga waba nomsindo kumkani. Yithi apha umhlaza kwizizwe ezininzi. Wahlala phansi kwathiwa le nto inje ifanele ukuthiwani. Kwathiwa jonga angaphindi angene endlini kakumkani. Waluza ubukumkanikazi bakhe ngenxa yokungathobeli. Jonga ufunyanwa ngu-Esther umntu ongenalo igazi lasemkhosini. Jonga sucipha kulo mzi uhleli kuwo uziswe bubuhle bakho angangeni u-Esther ngoba ukhona. Futhi enze bhetele kunawo. Le nto ibangelwa sibuzane indoda isuke kwimenshini enkulu ihambe yohlala entshontshombeni. Kungenxa yoba kulaa menshini ayinikwa indawo yobudoda. Uyifumana entshontshombeni ku-Esther. Xa ungumfazi fana no-Esther uthi siko unazi kodwa wena uye kumnikazi wendoda ngoba uthi uModekhayi xa emxelela ngento ezakwenziwa uthi uyayazi uba xa uye kukumkani ungabizwanga ungafa ngokufa. Uthi uModekhayi jonga noba ungathola yazi uba ukukhuluma kwethu kwawuvela noba kuvelile kodwa ungacimbanga usafe. Noba ungangayenzi le nto uThixo akubekele yona kulo mzi ukhona ozawuyenza azawuvusa uThixo. Jesus. No. Hey, I can. Hallelujah. Uthi uEsther jonga ndicela nizile nawe ndizawuzila. Xa ungumfazi banobulumko yazi uba ukuze kulunge izinto wenza ntoni ubhekaphi. Le nto ndithi umtshato yinsindiso xa ungasindiswanga uzisa kubani iingxaki zalo mzi. Hey, Nkosi yami. Ebantwana umtshato wona awubekwa amakhadi. Awulungiswa ngoba kubiwe amakhadi ngomtshato kukaThixo. Hleli ezinye izinto ziyalunga kodwa ngomtshato. Ngoba uThixo umtshato ufanekisa. Uthi ndibona iJerusalem isihla ivele ezulwini injengomtshakazi ehombele umyeni wakhe. Mina ngathi uThixo uyakuonanisha umfazi uhlele sekungcweleni yonke into engcwele uyifanekisa ngomfazi. Hallelujah. Sihlobo olunjani thina abafazi? Olunje. Ndiyathanda ke ukuyikhala le topic emsebenzini maModleni. Ndinesamo sabafazi bophukileyo abangagoliyo. Ndivele nje ndithi bethula mna ndingumfazi wendoda ndinentlonipho. Ndithi akumandi utshata. Uyayazi mos abafazi bazakusponda. Ndithi akumandi ukutshata. Kumandi njani apho funeke noba wenza into ethile funeka uqale uripoti. Ndithi ewe nkosini yakho ayo big issue uripota. Most asebhosini yakho emsebenzini awunovela uphume uye lantshini ungakhange utsho ubuye lantshini yakho. Thena umtshato sithemba yinto apha enzima ebazaba kulula umtshato umnandi umtshato and umtshato is very beautiful ngoba yinto kaThixo. That's why uSathane umtshato ewulwa kangaka ngoba
uThixo ulungisa amakhaya. Ewe Nkosi. Ngoba uyayazi uba ibandla lingcwele lilapha kulamakhaya. Hey Jesus. Yeah. Once amakhaya wethu alunge, ibandla lonke lilungile. Njalo. Kodwa kusenye emizini yethu ngenxa yethu esithenjwe uThixo. Usazawudilela, usazomanye sethu uyabuya. Yonke lo uthethe ngomntata lento besebusuku. Esithi usazaba nje kweli lizwe sisaxelwa nguYesu obuyayo. Ekudala kwathu awuyabuya kodwa simbone ebuya. Udathi kwamna andifuni iBhayibhile nomntana besikolweni ngabe besenza ntoni ngathi kuyotishala ingakiphindi ixelele ngeBhayibhile umntana. Yabesifundiso uba inoma kulomzi kwenziwa kanjani, philwa kanjani. Ngoba bazalwane impilo lesiphilayo ikwamoya. Siphila impilo kamoya. Apha kulomzi noma kuphilwa kanjani senzise noma lapho because ngoba kufuna umuntu othandazayo. Bazalwane uYesu Mama, 1 Peter 3. 5 and 6. Verse 5. This is how the holy women of old made themselves beautiful. They trusted God and accepted the authority of their husbands. Hallelujah. Kuba babefundula besenje njalo abafazi abangcwele. Yeah. Lento yobungcwele bazalwane ayiqali apha kuthi. Hey Nkosi yami. Yayikho mandulo. Kuthiwa babesenje njalo abafazi abangcwele. Abo babemthembi uThixo. Ukuhomba kwabo bewathobela awabo amadoda. Xa uthobela indoda yakho uyahomba. Uyayiva ke ngoku? Jesus. Hallelujah. Ayowe. Kuthiwa njengosana ukuthobela kwakho ePhini. Wayisithi Nkosi yami. Yeah. Kuthiwa thina sifuzebani. Kasingakwazi ukuthobela wethu amadoda sifuzebani thina. Ngoba kwangaphambili babenzenjani abafazi. Ukuwathobela amadoda wabo. Sinoluphi thina? Hlangano nina uhlobo nina abafazi. Kodwa siyabulela wives. Ngoba uzosibuyisela kwiposition zethu. Hey Jesus. Uzosikhumbuza uba singobani. Sizaba ngabafazi abonomahluko. Bazathi xa besijongile bathi kanti aba bafazi bavela abanje. Basekhona nabafazi abanje kweli xesha elinje. Hey Nkosi yami. Basekhona baba. Siyabulela. Ngoba sizovuswa thina. Hey. Sizophakanyiswa. Umhlengi singene singazazi uba singobani kule mizi. Sizokhunjuzwa. Uba sinje ngobukumkani bamazulu. Silibandla thina. Jonga ezi versions. Kuthiwa ziyalala zontene. Kodwa ezi-5 iyaphele oli. Ezivaleni. Uyafika akaze ungafika umyeni ukuba i-oli iphelile. Ebangcwele akaze ungafiki uThixo azonathi ibandla lakhe kulifelisile ukwenza umsebenzi wakho. Njalo. Njalo. Uhlala njani ungenayo umoya oyingcwele? Iphela njani oli esibalini sakho ungumama olibandla? Hallelujah. Hallelujah.
uThixo into ayithethile uyayenza. Yeah. Ngazinetha ngoba thina siyayenza into athi masenze okanye senze. Kodwa ithe uthoba ebethetha apho uthi siza kugwetywa ngezinto esizenzileyo engakhange uThixo asithume ukuze bethe singazenzi. Xoleleke ukuthi sibambezelele into phambi komnxeba. Thixo ufuna uzolanda ibandla lakho. Xa uba ngajonga ayizoblidi phakathi. Safuneke ku-ayiniwe. Ndizawungena kanjani kulo mzunjena unyukunyuku nje? Ngoba ithenjwa lam liyandiphoxa. Ithenjwa lam alibulalisi indoda endibeke eceleni kwalo uba mayibe ngumncedi wayo. Kusa ihleli ibuzwa izinto zika-2016. Ebazalwane sizothandwa ngabanye abantu. Kodwa uzazi uba usebentile. Just in case ungafumani. Zazi uba usebentile. Ungabambeleli kulo nto uba ndizothandwa. Xa ungalifumani usele ntoni. Kuthiwa apha yenze yakho indima. Hlala kwileyini yakho wena. Khona ukuze ngelinye judgment ukwazi uziphendulela. Uzawuthi xa ukhonfisa uThixo uthi hayi kaloku le ndoda wawudinike yona yenza oku noku ukuze ndingakwenzi oku. Umele wena wenza umsebenzi wakho. Yeke indoda izawuziphendulela kuThixo. Hlala wena wenze yakho indima. Hallelujah. Glory to Jesus. Ndiyamthanda ke Mama Titus. Thanda nje le ndawo yesihlanu. Babe nesidima, babe nini. Nkosi yami. Basebenze ezindlini zabo. Babe nokulunga. Bazalwane, Babe nokulunga. siyathanda sithanda. Hayi funeka silungile. Funeke silungile. uThixo sifuna silungile, siwathobele amadoda wethu. Khona ukuze izwi lakhe lingahlazeki. Xa singolokhontoni sihlaza izwi likaThixo. Andihlazi ifemeli yasekhaya, ndihlaza izwi likaThixo. Xa ndingalunganga ndihlazisa ilizwi likaThixo. Hallelujah. Ndicela uzothatha indawo yakho emsini. Amen. Thina imihla ngemihla